Cwestiwn i chi. Be ydi wiki? Mi ddeuda eitha chi. Gwefan i wiki sy'n cael ei rannu efo pobl eraill. Cwestiwn arall i chi. Be ydi ystyr y gair Wikipedia? Oce, da ni'n gwybod beth i wiki, gwefan sy'n cael ei rannu efo pobl eraill. Pedia, encyclopedia, gwyddoniadur yn Gymraeg. A'r newyddion da ydi bod Wikipedia am ddim, a fedrith unrhyw berson gyfrannu. Fe ddechreuwyd y safle Saesneg yn 2001, ac mae'r fersiwn honno wedi tyfu i fod yn un o'r safleoedd mwyaf poblogaidd ar y we. Nod o Wicipedia Cymraeg a sefydlwyd yn 2003 i'w efelychu'r llwyddiant hwnnw ac i ddod yn adnodd defnyddiol i siaradwyr Cymraeg. Rhoddir cyfraniadau Wikipedia yn hollol wirfoddol o dan drwyddedau CC by SA. Mae'r drwyddedau hyn yn defnyddio'r broses hawlfraint i sicrhau nad yw'r wybodaeth byth yn cael ei reoli gan unrhyw un person, fel ei bod ar gael am byth. Mae gen Menter Iaith Môn rôl bwysig yn hyn i gyd. Ein bwriad ni, sef prosiect Wici Môn, yw cyfoethogi a phoblogeiddio cynnwys ar y fersiwn Cymraeg o Wikipedia. Mwyn codi statws yr iaith Gymraeg yn genedlaethol a rhyngwladol, a hynny drwy prosiect gwyddonol, hanesyddol a ieithyddol. Rydym ni fel prosiect wedi bod yn brysur yn gweithio fe disgyblion ysgolion uwchradd yr Ynys i geisio cyfrannu at y gwyddonadur agored ac i geisio cyfrannu at ein diwylliant unigryw ni. Wici Môn wedi bod yn gyfnod ffantastig i ni i ddatblygu'n sgiliau technolegol. Ni hwnna dyn nhw'r agweddau mwy pwysig o'r prosiect iddyn ni. Ond hefyd wedi bod yn gyfle i ni ddatblygu'n sgiliau cyfieithu ni ac i mae'n dangos pwysigrwydd y iaith Gymraeg yn y byd modern, lle yn amlwg mae Wikipedia i'r fersiwn Saesneg yn dominyddu mi o wan rhoi cyfle i ieithoedd sydd ddim mor boblogaidd i gymryd rôl fwy blaengar o fewn y byd technolegol. Wrth wneud y gwaith yma, wedi eitha helpu a wedi eitha cael ei weld gen gymaint o bobl fyd eang, a pwy bynnag sydd yn siarad Cymraeg dros y byd fydden nhw ddefnyddio'r gwybodaeth yma. A dydy o'm jyst rhywbeth sy'n mynd i aros yn y ddosbarth a cael ei ddefnyddio gen ella pobl blynyddoedd fengach, ond mae'n mynd i fynd tu hwnt i'r ysgol, tu hwnt i'r wlad hyd yn oed. Mae'r sesiynau wedi bod yn hyrwyddo codio i fewn iddo fo sy'n rili ideal oherwydd mae codio wan y rhan mawr gwaith cyfrifiadurol yn ysgolion gynradd. Mae gallu dysgu y sgiliau newydd yma jyst cyn iddo fi adael ysgol yn ideal ar gyfer symud ymlaen. Mae'r cynllun wedi ei gymeradwyo gan Cybac fel modiwl her y gymuned o fewn y Bagloriaeth Gymraeg, sy'n rhyddhau pobl ifanc i wirfoddoli ac i gydweithio gyda'r gymuned. Safbwynt yr fagloriaeth neu'r disysgrif her y sgiliau, mae her y gymuned yn gofyn iddyn nhw sôn am impact ar gymuned. Wel, yn sicr mae impact hwn yn bellgyrhaeddol yn fyd eang, ond o'n rhan ni yn fan hyn, dwi'n meddwl un o'r pethau pwysica ydy bod y genedlaeth nesaf yn gweld gwerth yn chwilio trwy gyfrwng y Gymraeg. Bydd y bobl ifanc yn cael hyfforddiant ynglŷn â materion fel drwyddedau agored a chael dysgu sut i rannu gyda neu gyfrannu at brosiectau Wikimedia a'r drwydded agored addas Comin Creu. Byddant yn cael ei dysgu i wneud hyn ar ffurf ddigidol ffilm a chlipiau sain, darna ysgrifenedig a lluniau, fel bod gwybodaeth, dealltwriaeth a hanes yn cael ei rannu â phawb mwyn cyfoethogi defnydd o'r Gymraeg. Yn ogystal â sgiliau codio, cyfathrebu a gwaith ymchwil, be arall mae o'n gynnig i'r disgyblion? Sgiliau dyn ni wedi dysgu yn rhan o'r prosiect yma ydi sgiliau tyglech ar ben sgiliau dyn ni'n gwybod yn barod ydi sylfaenol. Un arall ydi y sgiliau planio, athyn ni planio noson agorad yma yn Llyfrgell lle oedd y cyhoedd yn dod i fewn. I roed gwybodaeth oedden nhw'n wybod am Ynys Môn a falle, a hefyd oedd o'n sians iddyn nhw cael dysgu bach am y prosiect ac i ni gael dysgu rhai o'r sgiliau tyglech a bod da ni wedi dysgu'n rhan o'r prosiect iddyn nhw sydd yn sgilio'n ei hun, rili. Ar y cyfan, dwi'n meddwl bod yr prosiect i gyd wedi bod yn da iawn. Dwi wedi dysgu llwyth o bethau newydd a ar ôl ystyried yr holl bethau sydd yn mynd i fewn i creu erthygl Wikipedia. Dwi'n gwerthfawrogi'r wefan ei hun, llawer fwy rwan a o blaen. Mae wedi bod yn gyfle gwych i ni gael dangos pa fath o bethau sydd gynnon ni o ran hanes lleol. Ac yn gyfle da i'r disgyblion gael dod yma a gweld a cyfathrebu efo pobl nes nhw ddim fel arfer
Mae wedi dangos iddyn nhw sut i gofnodi tarddiad gwybodaeth yn gywir, a hefyd wedi dangos iddyn nhw pwysigrwydd cydnabod lle mae gwybodaeth wedi dod. Mae'r llyfrgell yn un enghraifft o gydweithio efo'r gymuned. Yn sgil y prosiect hwn, mi fydd y disgyblion yn dysgu sgiliau newydd a chymryd rhan mewn profiadau Cymraeg positif, a fydd wedyn yn cyfrannu tuag at ei datblygiad personol. Ein gobaith yw y byddant yn defnyddio eu sgiliau newydd ac yn magu hyder gan fynd ati gyfrannu at weithgareddau lleol a chymunedol eraill. Felly, dewch i fod yn rhan o'r daith i gyfoethogi a phoblogeiddio'r cynnwys ar y fersiwn Cymraeg o Wikipedia. Cyfle i rannu, i gyfrannu ac i wneud gwahaniaeth.